Kas te ujuda oskate? Otsige ruttu tahvlist ujumisõpik. Kõigepealt tuleb endal kasutajakonto ehk Apple ID teha. Ilma selleta ei saa App Storeist midagi alla laadida. Selleks ava App Store, keri lehekülje lõppu, vajuta Sign In ja Create New Apple ID. Konto tegemiseks on vaja sisse trükkida oma nimi, sünnikuupäev, elukoht ja krediitkaardi info, et saaksid raamatuid ja mänge osta. Nüüd vaata, kas sul on iBooks olemas. Kui sul seda pole, siis sisesta App Store otsinguaknasse iBooks ja lae see endale alla. Edasi on lihtne. Tee iBooks lahti ja sisesta otsingusse Kolibri. Vaata, mis neil siin kõik on. Aha, ujumisõpik. Osta see ära. Kui teil kunagi rohkem aega on, siis iPadi kasutamise ja digiraamatut allalaadimise kohta on Kolibri kodulehel kõik õpetused olemas.